Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kiɛ mi ji̱ ram pay ben, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit ba kiɛ ji̱ ram pay ji̱ kɛn channel amɛ bi go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn kiɛ bi car bi jɛ kueŋ piny kɛ gua̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ bi comment. Ɛn lär banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thil liɛŋ mi ci tuɔk rɛy wec kä Amara kam dee in ti la militiani Amara ki Ethiopia kɛnɛ dee in tin kɔn tin la kumi Ethiopia. Ɛ jɛ ruacdan banɛ liŋ ko derɛ kulɛ tek duɔ̱ɔ̱r mi dee raan derɛ jɛ kɛp thi̱n kɛnɛ tin kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛn ruac ɛ tuɔɔk jɛ nɛ cɛ ŋuic kɔn ɛmɛ ca dup ca kɛ gɛk rɛy wec kä Amara di yɛn ɛ guic dup ti ti ca gɛk ti kɛn dup ti kɔn jäl thɔr biɛli kɛ kɛ. Di yɛn ɛ guic ɛ ɣöö tɔ ca pɛm ca kɛ lath dee duɔ̱p kɛ gua̱a̱thdan in jäl naathin. Guɛy jɛ ti jɛn tekɛ thi̱n di yɛn kɛ guic jɛn kɔn tin ca lath dee duɔ̱p. Ko ci thɔr biɛli ci kɛn bi lɛ jal ɛn nɛy diaal kɔn la ŋuɛ̈ni bä di yɛn nɛn bä cikɛ ben wi̱i̱ car kɛ kui̱ ko i̱ kɛn mi ca lat ɛ Doctor Abiy ci nɛ go̱r ɔ ba ilɛ lät. Kä ca lat ɔ nɛy diaal ɔ ba mal ba inuŋ rɛy wec ki Ethiopia ko dee nath dee kä mat. Lo mat kɛ nath ko ba dee in diaal ti rɛy wec kä region diaal ki Ethiopia kɛɛliw ba kä mat gua̱a̱th kɛl ko ba kä jakä ɔ bi kɛn National Army kiɛ dee in tin kɔn boc bi kɛn gaŋ kɛn diaal. Ci Amara region cɛ jɛ lat ɔ kɔn ci nɛ go̱r ɔ tɔ ba dee da ba jɛ mat kɛ dee in tin kɔn ti te rɛy wec kä Ethiopia kɛɛliw. Kɔmuni dee ni kɔmuni kɛ jakä ja ba kä naŋ kiɛ bikɛ mɛc bi kɛn kɛ kueŋ piny kiɛ bi nɛ kɛ kueŋ piny. Ba ri kɛn kɔnɛ ŋunɛ ti nɛ rɛy gak kɛ ji̱ Tigray dɔ̱ŋ dee nɛ mak kɛ ji̱ Tigray. Kä dɔ̱ŋ ci nɛ rɔda dee luäŋ kɛ gaŋ. Kɔn ci nɛ mɛc kɔ ci nɛ kɛ bi thop ɛn gua̱th ɛmɔ cua cu liŋ ɣöö tëëkɛ ram mi ci ma ci yuan nhial rɛy wec kä Amara kɛ jɛn gua̱th ɛmɔ kä cu ko̱r cu lät ciɛ cu tuɔɔk. Kä ŋäc kɔn diaal ɛmɛ da̱a̱n la̱t kɛ rɔɔdɛ ni ɣöö ɛn malɛ ca lat a wi̱ny muɔ̱n kɛɛliw ci gua̱ kɛɛl a wi̱ny muɔ̱n ci lat a ɣöö ba mal ba jɛ nööŋ rɛy wec ki Ethiopia. Ci Doctor Abiy bä cɛ cu go̱r ba mal bä bɛ jɛ nööŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal kɔn tin te guänh ti go̱o̱l ba dee ni kɛn ba kä mat gua̱ kɛɛl. Alo bɛ lua̱ŋ kɛn diaal kä region tɔ̱tɔ̱ bɛ lua̱ŋ kɛn bä kä ka̱n kɛn diaal ba kä la̱th gua̱ kɛɛl kä central government kiɛ kɛn iti kɔn tin kap kɛn ɣöö bi wec bi kɛn yiɛn kiɛ bi kɛn gaŋ. Ci Amara region kiɛ kuäär Amara kɛn ɛ kɔ̱kiɛn ci kɛn ɛ cu lat ɣöö nɛmɛ ti kɛ li̱eŋ, thil li̱eŋ mi tɔt tëë rɛydɛ, ka̱n li̱ŋ a gɔaa mɛn daan lat kɛ kum mɛn di̱i̱t ɛn te nhial. Ci ŋak nɔm ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk lo̱ tämɛ ci ko̱r mi ci nɔmɔ cɛ te thi̱n, lo̱ ci gak cɛ te thi̱n. Kä cɛ te nath bä ti ci yiëëkiɛn cik tɛth niɛn rɛy ko̱r ɛmɔ kam Amara militiani kɛnɛ dee ni kɔn la dee ni Ethiopia dee kɔn ɛn kap kɛ mɛc dee ni te gua̱a̱th mi. Ɛn thil liɛŋ amɛ tuɔɔk kä ka̱n ŋa̱c ɛ thar ŋukä mi dee nɛy diaal dee kɛn lɛt kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛ nɔni. Go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daan dee nɛmɛ dee jɛ rial kɛ jɛ kä ca jɛ go̱r ɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn to nɛy ci nɛy go̱r ɔ to bɛ tekɛ rik te bi ro̱diɛn la̱t rɛy wecda. Ɛn nɔmɔ kɛl mi dɔ̱ŋ pen ɔ dee mal dɛr ben rɛy Amara region. Ɛn lɛr dee kul la ni ri kɔn ti la gaat dul gɔ̱r tin te rɛy wec mi kä Amara. Mi ji̱ ram mi te kä Amara kiɛ tëëkɛ ram mi te kä Amara thɔŋ mi dee yɛn go̱r ɔ dee kɛ ro̱diɛn pal piny kɛ dee kɛ ro̱ la gua̱a̱k kɛl ko ɛ kumɛ dɔ̱ŋ bi lɛt ko dɔ̱ŋ dee mal mi ci nɔmɔ dee jɛ luɔc jɔk rɛy wec kä Amara wi̱ni. Ko kɛn dup ko cikɛ jiɛɛk cikɛ mɛn cia guic ɔ to ca dup ca kɛ gɛk gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn dup ca gɛk to ɛ nɛy ba kɛ lɛp kɛ jɛ ŋotdɛ ka̱n ŋa̱c ko ko̱r ŋotdɛ wee cɛ wee kɛl kiɛ gak ɛn da̱a̱n tuɔɔk ŋotdɛ tëë thi̱n ŋotdɛ lɛthɛ. Cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ bä tɛmɛ ko thilɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ duŋni ɣöö ci riɛk ti tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kä ci nɛy ti tha̱a̱ŋ nath ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth ni rɛy wi̱c ɛn thɔŋ mi. Mɛni ti mɔ ci te thi̱n ci ko̱r cɛ kɛ jek bɔni ko ŋäc kɔn dɔw mac thilɛ ram mi la ŋi̱cɛ. Riɛk ɛmɔ riɛk ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Amara, mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi comment ko bi ruany tin kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ yɛ rɛy wec bi yɛn ka jek ko go̱r ko to ba ruany ni ba ka no̱o̱ŋ kɛ Thok Nuɛrɛ kä Nuɛr Online TV, bia ruany tin kɔn tuɔk wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw bi yɛn ka liŋ. Nɛmɛ jɛn thil liɛŋ dan ci tuɔk rɛy wec kä Amara region ŋot a kan ni ŋa̱c jɛ bɛ thuɔk ni kiɛ bɛ tëëdi. Duno yɛn ɛ diaal kɔn tin kulɛ tek wi̱i̱n ti gol ti la bi rɛy wec kä Ethiopia ci tin kɔn jɛn kä Khartoum kɛ duɔ̱ɔ̱p Gondar kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Amara. kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan wä kä Tigray. Go̱rɛ jɛ bia dun ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jäl tin kɔn bin kä Ethiopia kɛ jɛ. Ɛn mɛni mi ca dup ɛ tɔ̱ ca kɛ kɔn rialikä bia kulɛ jal kiɛ bia ben. Mi ti raan kɛ kuak a kɔn jɛn kɛ riɛy nhial ko bɛ ben kiɛ kɛ thayarɛ bɛ kul bɛ rɛy wec kä Ethiopia. Ɛn mɛ jɛ lɛ daan dee wä kɛn i̱ diaal kɔn tin ten wi̱ni. Kä yɛn gaat duël gɔ̱rä kɔn ti rɛy wec kä Amara bä go̱r jɛ bia dun pal piny kä bia ti gua̱th kɛl. Mɛni mi ci kumɛ cɛ mi daan lɛ dee kɛ kui̱ kä mi ci ti nɔmɔ, cɛ jɛ rialikä. Ca go̱r bɛ te te jek ti bi tuɔɔk ci mi daan ci tuɔɔk rɛy wec kä Tigray kɛ gua̱th dan kä dɔ̱ŋ dee gaat duël gɔ̱rä dee kɛ gak kiɛ dee kɛ te dee. Nɛmɛ go̱r jɛ ba jɛ rialikä ko ci mal cɛ bɛ rɛy wec ni wen. Kua wä dɔ̱ŋ dee ra thil liɛŋ cɛ mɛn ca la dee wä jɛn, thil liɛŋ kiɛ misunderstanding mi ci tuɔɔk ni jɛn. Kam dee ni tin la dee ni South, I mean, dee ni Ethiopia kɛnɛ dee ni tin kɔn tin te kä Amara kä North. Tɔtɔ, duɔɔpä dan in go̱r kɛ ba mal ba inɔ duni wä kan cak liŋ ni jɛ. Anyway, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ji̱n bi subscribe kä bi jɛ share kɛ ni ti kɔ̱kiɛn, bia ti kɛ mal. Bye bye.